Hazır Kürşat Arası benim artistlerim. Alpayın Rikim'in başta düğün paramız. Thank you.
yine kompüterde bir yanı olanlar da bizim Aybişar'la sağlıklı mahabbetine bir olarak. O mahabbetin temasına giden vakitte kim mahabbetine nişik uydu, mahabbetin kim nişik biz altına getirir, çok burada silahçık alıyordu. Kim de müne işinde şun bitten dağıtmış gibi, ama yine bir yanı mahabbetle giyerli olan için mahabbetle gittirip işini mahabbet. Kim nedir o yine kırmışından mahabbetle, biz sizlere bizlere Әркем нәрдің шын қайнар мұхаббәтінің дейіп, шоу мұхаббәт қалтасында ішінеген бүтін өзінің бұл керек болған, бүтін тілегін ішінеген, тілегін тілегін ішінеген. Ғымен мұхаббәт болса, таулай жіндіреген болады бетілі. Әмі әсі шығасы бізді жүршіміз, Фюре Камандинова, мұхаббәтті неше өзінше тіге өркен, бірге Sağlık mehabbetine. Mehabbet olmasa dünyada. Thank you.
қыз. Ол бек көп конкурстардан ұран премиясы. 7-8 тілді жырды. Әміне қазір сіздің алдыңызда башқыр қалған жыры. Ол чешме. Түлі. Thank you.
Апасы мәселесінің есі мәсі, мәселесінің апасының есі мә? Мақпы еді асасын. Әрхан сөйтерді елесі біздің шығышымыз Мари Халқы дейуі. Алтайын дұрыптасы. Thank you.
Ташташ, Флюре Мамардинова. Килшин, килшин. Мына мында кимди шақырғандыр? Ялақшысын мекен, ярдәме көшісін мекен, ейінді яраптан бірер, тағын да бірер нәрсесі бардыр. Флюре Мамардинова. Сізге, өзінің әнісіне, барлық әнілерге
бүлән итеп, безнең Фәридә хуҗасына таба, үзенең җырында әйтәчәк. Thank you.
Хошиләр, бу яшыгыз инде. Нишен, без монда килдек, шәңгидә ул мутеда монда яшәүчеләр бик аз бар. Һәм без ул мутеда күп төрле милләт яшәгән. Шуңа карамастан, без бер-беребезне хөрмәт итәбез. Менә минем гаилә ул мурча бик чипчиста сөйләшә. Мин аларны бер-берсендә аңлыйм, аңлау. Күп кешеләр безне аңлыйлар. Удмурт телебез хөрмәт итәбез. Ул бик сөйләшергә җыенды. Алар ярдәм чыгып алды, кунак чыгып алды. Әмма хәзер без алгоритм турында әйтеп китәсем килә. Бу бию төркеме кайсы гына илдә булмасын да шул илләрдә диде. Бигрәк тә безнең Волга буе тирәләрендә Удмурт, Чуваш, Мари, Татар, Башкорт, хәтта безнең аннан да ерак чит илләрендә диләр. Басында сана бер болды, бір концертте көрсәді болды. Әнішік мә ұлғын бейін дейлер. Мәне бүгін біз сізге аны көрсәді кетеріз. Чын дейіміз ұлғын келгеш, ұлғын келгізіне бақтарға дейіш, хәм аны көрсәді кетеріз, көрсәдімесек, ұлғынды бізге бір түрне дүйіміз болар. Деге, күн ақты бәкір болмейді, дәрі. Қазір әкеметтегіз,